ceramah dalam televisyen mengatakan bahawa tidak ada hadis yang mengatakan syurga terletak di bawah telapak kaki suami. Betul ke Pak Ustaz? Ustaz jawab betul. Setahu Ustaz tidak ada hadis tentang itu. Walaupun perintah agar isteri mentaati suami, itu perintah memang tidak kita nafikan. Itu hak suami. Itu kewajiban isteri. Apalagi Allah sebut dalam Al-Quran, laki-laki punya satu derajat lebih tinggi daripada wanita. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Al-Baqarah. Adapun syurga itu di bawah telapak kaki suami, tak ada hadis. Malah menurut pembacaan Ustaz, syurga di bawah telapak kaki ibu, itu pun hadisnya dhaif. Walaupun banyak hadis-hadis yang lain menyebut keutamaan berbuat baik pada ibu, kepada ibu bapa, terutama kepada ibu. Ada kelebihan tersendiri. Tapi bunyi hadis, Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Syurga di bawah telapak kaki ibu. Hadis itu dinilai oleh ulama hadis dhaif derjatnya. Jadi sekali lagi, suami jangan gunakan hadis itu untuk menekan isteri. Sebab kewajiban isteri taat kepada suami itu disebut. Tapi tidaklah sampai kita mengatakan bahawa syurga itu di bawah telapak kaki suami. No. Tak ada hadis itu. Okey. Pertanyaan berikut. Pak Ustaz, betulkah dalam bulan Ramadan ini tidak ada tahajud? Selain dari tarawih dan witir. Hadirin dan hadirat. Sebenarnya melakukan salat malam ini sangat besar ganjarannya. Sama ada kita panggil dengan qiyamul lail untuk malam-malam biasa, atau dengan istilah qiyam Ramadan, tarawih dan witir. Tapi ini tidak bermakna setelah tarawih dan witir, lalu kita tidak boleh buat salat lagi. Boleh. Ustaz dah jelaskan semalam. Mungkin tidak begitu clear, Ustaz ulang lagi. Bila kita dah buat salat tarawih sama ada 20 dan 3 atau 8 dan 3, yang buat 11 atau yang buat 23, semalam Ustaz dah jelaskan hukumnya boleh, sebab itu dilakukan oleh Umar Ibn Khattab. Malah kita nak buat 39 juga boleh, 36 dan 3, sebab itu dilakukan oleh Utsman Ibn Affan, sebab Nabi berwasiat menjelang wafatnya, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajiz. Bila kamu punya umur panjang, kelak akan terjadi perbalahan banyak dalam urusan agama. Jika kamu ingin selamat ketika itu, ikutlah sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah ar-rasyidin sesudahku. Walaupun Nabi buat 11 rakaat, 8 dan 3 witir, 8 tahajud, 8 tarawih, atau 13, 10 tarawih dan 3 witir, itu amalan Nabi.
Yang 20 dan 3 ni adalah amalan Umar ibn al-Khattab. Yang 39 adalah amal Utsman ibn Affan. Betul tak? Kedua-duanya termasuk Khulafaur Rasyidin yang Nabi recommend boleh ikut. Itu sebabnya jangan berbalah tentang bilangan rakaat. Buatlah semampu yang boleh. Cuma kalau boleh jangan kurang dari 11. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapa yang qiyam Ramadan didorong oleh imannya dan didorong mengharap ganjaran di akhirat, niscaya Allah hapus segala dosanya masa lalu, yaitu dosa-dosa kecil. Setengah ulama hadis menyebut, karena Nabi tidak menyebut bilangan rakaat di sini, kita tidak tambah berapapun boleh hukumnya. Itu sebabnya Arab Saudi sangat anti dengan bid'ah. Tapi mereka tidak melihat 23 rakaat itu bid'ah. Sebab pemahaman mereka macam pemahaman tadi. Itu dibuat oleh Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yang direkmen oleh Nabi, juga boleh diikuti. Malah bukan hanya 20 tarawih dan 3 witir, jam 2 nanti ada lagi namanya qiyam. Kita nak namakan tahajud boleh. Kita nak namakan dengan qiyam Ramadan juga boleh. Cuma syaratnya, kata Nabi, bila kita tambah lagi jam 2, jam 3, jam 4 menjelang sahur, 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, tak kira berapa banyaknya, bila kita telah akhiri tarawih tadi, habis isyak dengan witir, jangan buat witir lagi. Sebab dalam hadis sahih disebut, la witrana fi lailah. Tidak boleh buat 2 kali witir dalam satu malam. Buat 2 saja. Jangan diakhiri dengan witir. Okey. Itu pertanyaan yang ketiga. Yang kedua, Pak Ustaz, saya ingin infak sajadah untuk surau di Indonesia. Yang saya lihat kehidupan masyarakatnya sangat miskin. Tetapi saya bimbang. Dalam amalan ibadat mereka itu tidak ikut sunnah Nabi. Pertanyaan, perlukah saya pastikan dulu mereka ikut sunnah atau tidak sebelum saya infak sajadah? Hadirin dan hadirat, kita tidak nafikan andai kata tempat yang kita infak itu, cara ibadat mereka ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tak nafikan itu yang paling afdal. Tetapi sampai kita ingin memastikan amalan mereka exactly macam amalan yang kita tahu ikut sunnah, itu tidak perlu. Sebab dalam Islam, yang jadi ukuran di sisi Allah, yang jadi penilaian Allah, maksud Ustaz, adalah keikhlasan kita ketika infak. Bukan kemana infak kita telah digunakan. Ingat selalu, bila kita beri sedekah pada seseorang, lalu dia beri sumbangan kita untuk beli parang, lalu parang itu dia gunakan untuk bunuh orang,
Si pemberi sedekah tidak bertanggungjawab dengan apa yang dia lakukan. Itu dosa dia. Kita beli seseorang sedekah. Dia beri dadah lalu dia usap. Kita tidak tanggung. Itu maksudnya. Sebagaimana kita sama-sama maklum, amalan yang paling baik memanglah ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi berapa banyak orang yang tidak mendapat siraman sunnah. Mereka beribadat ikut nenek moyang. Itu tak ada kena-mengena dengan kita. Allah Subhanahu wa taala tetap akan terima insya-Allah amalan mereka sesuai dengan kemampuan mereka dalam menimba ilmu, dan sedekah kita tetap akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla walaupun dalam bentuk sajadah untuk mereka beribadat kepada Allah. Nasihat Ustaz ringkasnya, tak payahlah kita selidik-selidik dia sunnah atau tidak. Beda halnya dengan apa yang Ustaz sedang usahakan, membangun mafaza. Kita usahakan supaya perjalanan masjid itu ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang paling afdal. Tapi kita tidak samakan semua tempat yang kita bantu itu ikut sunnah, tak payah sampai ke peringkat itu. Atas dasar sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi. Pertanyaan yang keempat. Pak Ustaz, jika dividen ASB, jika dividen keuntungan ASB kita guna untuk sesuatu seperti beli mainan anak-anak, seperti kita gunakan untuk memperbaiki kereta, servis, bukan untuk beli makan dan minum. Bolehkah Pak Ustaz kita gunakan dividen ASB untuk beli mainan anak, untuk perbaiki kereta yang rosak, bukan beli makan dan minum? Hadirin dan hadirat, khasnya kepada penanya, kita mesti dudukkan dulu dividen ASB itu halal atau haram. Untuk itu Ustaz tak mau jawab sebab itu bukan kepakaran Ustaz. Tapi bila sudah ada fatwa dari kerajaan mengatakan dividen ASB itu halal, halal lah. Itu sebabnya kita disuruh supaya tanya, apalagi sudah ada statement atau kenyataan, dianya halal, halal lah. Kalau tidak halal, biar orang yang mengatakan halal itu tanggung. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, Ustaz ingin beri sedikit panduan terhadap harta yang kita miliki. Lalu kita infak, sedekah. Sedekah ini ada dua kategori. Pertama, takarrub. Takarrub maknanya mendekatkan diri kepada Allah dan mengharap ganjaran pahala dari Allah. Itu takarrub. Tapi kita mesti pastikan duit yang kita infak itu halal. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban." Allah itu baik dan Allah tidak terima kecuali yang baik-baik. Tentu saja dari duit yang halal. Tapi andai kata pada kita ada duit interest, bunga, atau duit-duit yang tidak syar'i, duit-duit yang diragukan, jangan dibakar, jangan dikoyak, tapi keluarkanlah untuk mana-mana fiha, tapi dengan niat takhallus. Kalau tadi takarrub, mendekatkan diri pada Allah,
mengharap pahala, takhallus, sekedar nak melepaskan duit tersebut pada pihak lain. Dan pihak lain tidak berdosa menerimanya. Cuma kita jangan mengharap pahala dari Allah. Sebab duit tersebut tak confirm halalnya. Itu namanya takhallus. Begitu pandangan Islam. Oleh sebab itu, tentang ASB, sila penanya pastikan. Dan Ustaz tidak mampu memberi jawapan sebab itu bukan bidang Ustaz. Yang kelima, bagaimana pendapat Pak Ustaz jika berselawat diiringi dengan alat-alat muzik seperti gitar, gambus, dan lain-lain? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Selawat ke atas Nabi adalah ibadah. Dan ibadat mesti karena Allah. Itu syarat pertama. Tapi karena Allah saja tak cukup. Dia mesti ada syarat yang kedua, mutaba'atur Rasul, ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagi ustaz, dalam bab mutaba'ah ikut Nabi ni ada 6 jenis. Ada jenis, ada sebab, ada bilangan, ada timing masa, ada cara kaifiat, dan ada bilangan. Sila lihat dalam buku yang Ustaz tulis, sama ada hakikat 2 kalimah syahadat. Itu pelajaran kita minggu hadapan insya-Allah. Atau dalam buku 12 pedoman ibadat. Ustaz ada sebut ke-6 yang tergolong dalam ittiba'ur Rasul. Bila kita bercakap tentang kaifiat ibadat, ada kaifiat, ada caranya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah iringi ibadat dengan alat-alat muzik. Walaupun para ulama berbeza pendapat, tapi Uday punya pandangan tak sepatutnya berselawat sampai diiringi oleh alat-alat muzik. Malah ada yang mengatakan alat-alat muzik seperti seruling, gitar, piano, dia tergolong ke dalam seruling syaitan. Itu sebabnya kita lihat ada setengah-setengah orang malah punya derajat ustaz, bersalawat ke atas Nabi, tapi diiringi oleh gambus. Bagi pandangan ustaz itu kurang tepat. Bukan hanya itu, ikut cara Nabi juga ada kaitannya dengan lirik. Maknanya ucapan itu tu sebagaimana yang diajar oleh Nabi kalau boleh. Bukan ada unsur-unsur tambahan sana dan tambahan sini. Apalagi sampai mendakwa, baca salawat ini fadilatnya. Salawat ini fadilatnya. Bercakap tentang fadilat itu menyangkut perkara gaib. Dan perkara gaib tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah dan Rasulullah. Walaupun dia bertaraf Habib, walaupun dia bertaraf Kiai, tak boleh menyebut tentang fadilat ini, fadilat itu, fadilat ini, fadilat itu. Okey.
Sekarang pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, saya tertarik dengan rawatan mengguna zikir Al-Asma'ul Husna. Kawan saya sedang diuji dengan pendarahan di otak. Apa yang patut dia zikir, Pak Ustaz, menggunakan Al-Asma'ul Husna? Memang Ustaz pernah baca, kalau sakit ini, baca nama Allah yang itu diulang-ulang. Bila sakit ini, baca Asma'ul Husna tersebut. Ustaz pernah baca, berdasarkan kajian yang dilakukan di Eropah. Tapi minta maaf, Ustaz tidak tahu dan tidak ingat sempena pendarahan ini Asma'ul Husna yang mana yang patut dibaca. Tapi bagi Ustaz, menyebut nama Allah, Ya Syafi, Ya Syafi, wahai Allah yang Maha Penyembuh, tak kira sakit apapun. Sebagaimana doa yang diajar oleh Nabi untuk semua jenis penyakit. Ustaz sudah ajar dah. Azhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi la shifaa illa shifauk shifaun la yughadiru saqama. Ya Allah, pencipta sekalian manusia, sembuhlah penyakit yang sedang diderita ini. Sebab tidak ada satu pun kuasa yang dapat menyembuh penyakit kecualinya yang Engkau. Kecuali hanya Engkau. Ya Syafi, Ya Syafi. Ulang berkali-kali. Kata Nabi, doa tersebut berperanan dapat menyembuhkan segala jenis penyakit. Sebagaimana yang disebut oleh Abdullah bin Mas'ud. Ustaz pernah ajar kepada seorang ayah yang mengadu anaknya torek. Torek ini infeksi, bernanah telinganya. Lalu Ustaz ajar. Beberapa hari kemudian bapaknya telefon Ustaz. Alhamdulillah Ustaz, sudah kering, tak lagi keluar nanah. Di antara fadilat, azhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi la shifa'u la shifa'a illa shifa'u shifa'un la yughadiru saqama. Berkali-kali disebut kata-kata syifa. Insya-Allah bila dibaca akan sembuh dari pendarahan di otak. Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala